ТӀаьхьарчу деношкахь хиъна Украинерчу тӀамехь вийначу Нохчийчуьра шина эскархочух, пхеа ницкъахочух. Байинчийн бакъдолу терахьаш нохчийн Ӏедал къайладаха гӀертахь, журналисташка, бакъонашларъярхошка информаци схьакхочу шайн хьосташкара. ХӀара ду тхуна таханлерчу дийнахь хуург. Стигалкъекъа беттан 31-чохь УАЗ-Патриот машенахь богӀуш хилла Кадыровн цӀарахчу полкан ницкъахой герзан тохаршна буха нисбелла Камышеваха эвлахь. Нохчийчуьра виъ полисхо вийна, царлахь ву леринчу полкан командиран гӀовс Димаев Заур, кхечеран цӀераш хӀинца хууш яц. Иштта кху деношкахь Росгвардино хаам бира стигалкъекъа беттан 26-чохь чӀагӀдарехь Британера, Америкера йолах лаьттачеран тобано сержант Бисултанов Адам верах лаьцна. Тоьшаллин The Daily Telegraph газетана тӀе тевжа Росгварди. Дийцарехь, Оьрсийчоьнан ницкъахоша тӀелатар дарна тоьшалла до зорбан сайтерчу видеоно. Юьйцу видео Британин парламентан декъашхочун кӀант яьккхина ю. Нохчийчуьра байинчу эскархойх аьлча, ши контрактхо вер хиира Кавказ.Реалина уьш дӀабохучу дийнахь, мангал беттан хьалхарчу дийнахь. Дишни веданара Дебишев Казбек, Мурдалов Асуди ву вуьйцург. Уьш стигалкъекъа беттан 29-чохь кхелхина. Амма Нохчийчуьра Украине тӀом бан баханарш тийсадаларшкахь белла ца Ӏа. Стигалкъекъа беттан чаккхенгахь хиира шайн тӀеман накъосташна Нохчийчуьра ши эскархо верах. Дуьххьарчу хиламехь дуьйцург ду Украинерчу тӀеман базехь хилла герзаш деттар. Шен ворхӀ тӀеман накъостана девзаш доцучу бахьанца герз дитинера эскархочо. Пхи эскархо вийра, дийна висинчун аьтто белира дуьхьал герз тоьхна тӀелеттарг вен. Иштта шайчара вийначу Нохчийчуьра ницкъахочух лаьцна дийцира мехкан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан критико, блогеро Белокиев Ислама. Нохчийн тӀемалочо дӀаязбина хила мегачу аудиохаамна тӀетевжина иза. Талораш лелорна кхаа эскархочуьнгара бехк баккхарна цара герз тоьхнера цунна бохуш дуьйцу цу тӀехь. И ши хаам тӀечӀагӀбина Оьрсийчохь дӀакъевлинчу бакъоларъяран Мемориал центран хиллачу белхахойн тобано. Оцу юкъана Нохчийчуьра цхьадолу эскаран дакъош реза ца хуьлу Украинерчу тӀамехь дакъалаца. Республикерчу Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъийн 70-гӀа полкан масех дакъош шаьш даим куп тоьхначу метте Шела юхадерза де аьлла тӀедиллар дина. Иштта дӀахьедар дина Украинан тӀеман министраллан талларан коьртачу урхалло. ТӀом боьдучу хьолехь конфликтан шина агӀонан официал векарш яржош йолу информаци талла аьтто бац. Украинехь байинчу Оьрсийчоьнан Къилбера, Къилбаседа Кавказера 584 эскархочун цӀе йевзина таханлерчу дийнахь Кавказ.Реалина. Оцу юкъана Нохчийчохь исс салти вер тӀелецна официалехь. Амма бакъоларъярхоша а, жигархоша а Нохчийчуьра вийнарг мел лахара 120 стаг ву бохуш дуьйцу.